Kha si ahcun Cathiang ka van rel lai i Biaceihtu chung hin tuzan ah chim kan i kai tim. Hmun thum hrawng ah ka rel tuah lai. Cun Cathiang cu kaphnih har vainam a ṭhawngmi a si caah Bawipa nih thluachuah a pekmi si caah kan kaan nan chim ve lai. Ka rel hnuah Jesuh Khrih min in nan rak ka zulh dingah kan nawl hna. Biaceihtu dal hnih ti usih. Caang 20 le caang khat in Joshua a thih tikah a nganh tami miphun hna kha ka dawi ti hna lai lo. An pupa hna bantuk khan Bawipa lam kha an zul lai maw zul lo tiah Israel mi cu hneksaknak caah annih cu ka hman hna lai tiah a ti. Kha pakhatnak. Cun pahnihnak ah rel ka duhmi cu Biaceihtu dal ruknak in a si lai i a dang cu ka chim pah te ko lai caah caang hleinganak in ka rel lai. Ka zul u. Cun anih nih Bawipa sinah cun, Bawipa kan nawl ko, zeitindah Israel mi cu ka chuah khawh hna lai? Zohhmanh, ka phun cu Manasseh chungah a der bikmi a si i kanmah innchungkhar chungah keimah cu a hme bik ka si, tiah a ti. Bawipa nih a chawnh i, nangmah sinah ka um lai i Midian ral hna cu minung pakhat tluk ceu in na thah khawh hna lai, tiah a ti. Kha pathumnak biaceihtu dal riat caang li ka zul u. Gideon le a sin ummi ralkap 300 hna cu Jordan tiva an phan i Jordan tiva cu an tan. An raldohnak ah an tha a ba tuk hringhran ko. Sihmanhsehlaw an dawi lengmang ko rih hna. An tha ba tuk ko, sihmanhsehlaw an dawi peng ko rih hna. Bawipa nih a bia kan relmi thluachuah piak cang caah a min thangṭhat in um ko seh. Kha ral an do, an thaba, an thabat kha Mirang Bible cun exhausted a ti le exhausted ti cu cho hna i thilrit kan phurh i khi kan thaw chuak um ti lo tiang khi a chim duhmi si. Cu tluk cun ral an do i Jordan tiva tiang an dawi cang hna. Jordan tiva an van ten i tiva ral ah ral cu an um rih caah an thaba tuk, thawchuah awk hmanh an nei lo nain ral an dawi lengmang ko rih hna timi te hi kan tlangtar ah kan van hman te lai. Kha biaceihtu hi Joshua chan a van dih i siangpahrang an neih hlan karlak kong a si. Hi ka zawn te hin tunai kan rel hmasa mi ah khan Joshua nih ral a doh i tampi a tei hna. A tei lomi a nganh tami kha Bawipa Pathian nih hi Israel mi hna hniksaknak ah Pathian nawl an ngai maw ngai lo ti hniksaknak dingah ral a tangmi hi cu Bawipa nih ka dawi piak ti hna lai lo. Nanmah dawi dingah ka chiah tiah a ti timi kha kan rel hmasa mi si. Cu tikah hi biaceihtu dal thum kan rel ahcun Bawipa nih ka Israel mi nih cun Bawipa mithmuh i thil ṭhalo kha an tuah caah Bawipa an Pathian kha an philh i Baal le Asherah hna rian kha an ṭuan hna. Cucaah Bawipa thinhunnak cu Israel mi cungah a alh i Mesopotamia siangpahrang Kusan Risantamin kut chungah khan a zawrh hna. Cucaah Israel mi nih cun Kusan cu kum riat tiang a sal rian an ṭuan a ti. A hramthok ka relmi te nan hmu maw? Ral Kanaan ram ah ral phun sarih an um. Hi Bawipa nih a zuah hna ti. Cu ral phun sarih cu Bawipa nih a duh ning ahcun nanmah tein nan doh, nan dawi, nan ṭhawl hna lai i nan doh nan ṭhawlmi hna hmun paoh ah nanmah nih cu ka ram cu nan co te lai tiah a timi hna a si. Thlarau lei bia in ka kal colh lai. Thlarau lei ah Kanaan ram i rak um ciami ral timi cu zeidah a si? Nangmah chungah a ummi ral, huatnak, ziaza ṭhalo, thintawi, cheuhra cheukhat fir, nu le va hmanh zei i rel lo, Khrihfabu hruaitu zong zei rel huaha lo, mah tawk i vai uah ngai ve. Kha vialte ral kha Bawipa nih na tei dingah an chiahpiak ti kha biaceihtu nih a kan cawnpiak bikmi si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Kha cu ral cu kan do hna lai tutan kan crusade ah hin mu. I cuti Israel mi nih nawl an ngaih lo i kum riat chung ral kut i a chiah lio hna cun a ti. Othaniel timi pa Bawipa nih a van hman i kha Israel mi hna chanchuahtu dingah nangmah i thawh a ti i amah nih cun Bawipa bochan in Bawipa ṭihzah nawl ngaihnak in ral cu van do le kum riat chung teitu ral cu a tei hna i a tei ti hi ka chim la lo. Zeitin thla kan chim la? Ral cu Bawipa nih a tei piak i kha ti khan a si lengmang la maw? Bawipa tel lo cun ral kan tei kho lo. Bawipa tel lo cun zeihmanh kan tuah kho lo. Bawipa thawng lawng lawng a si zia hi hi kaan a langhter. A tang deuh ah zeidah ra rih kan ti ahcun mop ral a um ṭhan i Bawipa nawl Tunai Othaniel nih khan a van teipiak hna hnuah kum 40 chung an ram dai tein a um tiah a ti. 40 dih hnuah an daithlang i Bawipa nawl an ngai ṭhan hoi lo. An ngai ṭhan hoi lo i Moab ral kut chungah Bawipa nih kum 18 a pek hna. Ziah Bawipa hi a mi bak si ko mi ral kut ah cun a pek lengmang hna. A dawt tuk ruang hna a si. Ziah a dawt hna kan ti. Ka nawl ngeih zia thiam hna seh ti a duh tuk ruangah nawl ngeih cawng dingin ral kut ah chiah lengmang hna. Kum 18 chung ral kut an um lio ah khan Bawipa nih Ehud timi pa kha Israel mi kum 18 nun an cawng cang. Nangmah nih va chuah ve hna a ti le ral cu van doh ve le Bawipa nih ral kha a tei piak i cu hnuah zei kum 80 chung an ram an chungkhar dai e. A va mak ve. Biaceihtu hi rel ah hin aw a pathumnak hi cu Ehud chan a van dih hnuah ral nih an tei ṭhan hoi hna i cu ral dotu dingah Bawipa nih Deborah a fial, nu a fial. Cu tikah Deborah nih Barak kha nangmah hi paṭhawng na si, nangmah nih va do a fial le Barak nih Deborah na ka telpi lo ahcun ka kal ngam lai lo ee a ti i Pathian ai bochanmi nu a ṭihzahmi profet Deborah nih kan kalpi lai kha a ti i ral an va doh ṭhan. Kum 20 chung sal an taanmi kha Deborah le Barak hmangin kum 40 daihnak an hmu ṭhan. Daihnak ka timi hi chungkhar vanram tiah ka chim la mu. Chungkhar nuam. Oh, ziah kan chungkhar daih khawh tawn lo. Ziah hme ral bantuk i rem lonak ral tangah kan um hnga. Hi bia ṭhalo zai lengmang ral tangah kan um hnga. Ziah hme kan fanu kan fapa hmanh inn ah an i nuamh hnga lo. Ral, ral, ral. Kha Israel mi kong dawh si ko cu ti hlah usih. Ka zul ta u. Bible chungah hin ti u. Ka min ai ṭial lo nain keimah kong lawngte an ṭialnak cauk a si. Roma ngan 15 ti u. A hme pali Cathiang chung i an ṭialmi bia vialte hi kanmah cawnpiaknak caah an ṭialmi a si. Cu tikah sal an tang timi cu chungkhar buainak tangah an lut ṭhan. Bawipa nawl kan ngaih lo i Bawipa zei kan rel lo caan paoh ah kha chungah kan lut. Bawipa ṭihzahnak kan neih Bawipa sin i ngaihthiam kan van hal ṭhan tikah ral chung rak kan chuah ṭhan i chungkhar nuam chungkhar daw chungkhar vanram ah a kan ser ṭhan lengmang. Tu kha khoi pathum kan van chim cang. Cu hnu ah cun atu kan rel cuahmah mi Gideon hmang i ral a chanhnak hna kong a si. Hi biaceihtu dal ruk ah Israel mi nih Bawipa mithmuh i a ṭhalomi khan tuah ṭhan hoi i cucaah Bawipa nih Midian mi hna kut chungah kum sarih sal ah a taanter hna e. Midian ralchan tam tuk le an ṭih tuk hna le an lu hmanh an tung ngam lo le ti. Cu lio ah Gideon tlangval pa hi rawl ṭuan ah khi phuhri ah i thup pah bantuk khin rian a ṭuan. Cu lio ah Bawipa in au e kha Gideon nangmah hmangin ka mi hna Israel mi hna chanchuah dingah kan fial. I thawh kha ral va teipiak hna tiah a ti. Cu tikah Gideon nih a lehmi cu Bawipa ahi kannih chung he kan zoh hmanh Israel chungkhar lakah Manasseh cu santlai lo bikmi kan si. Cu hmanh ah keimah le ka pa chungkhar a sifak santlai lo bikmi pa nih cun ma ka chuah khawh hna hnga? Si kho lo rumro a ti. Nang zong nih e kannih chung cu kan van chia tuk le kannih chung cu hawipa kan tluk lo le hawinu kan tluk lo le kan fale zong nih hawi fan lo lo le beidongh lawng tein kan um ve tawn. Cu lio ah Pathian bia zeidah a ra? Pathian nih kha ral doh nai thawh ahcun ral doh nai thawh ahcun na sinah kan umpi lai i Midian ral ting khat le thong 20 khe minung pakhat tluk in kan thah ter te lai ti a ti. Cu nih zeidah langhter? Bawipa ṭhawnnak ai tel. Bawipa ṭhawnnak tel lo hin cun minung kan sining sawsawh hi a fawi bak lo. Kha hoi kan chairman pa ham ko lo ma chairman pa i pum ma van dir tua ka nau pa ka fapa si khi khi nan nu te pum ma khoi hmunkhat tein ṭhutmi kai lawm tuk. Nuva hmunkhat ah ṭhu lengmang hna maw? Kha bia ka van hal ta la maw chairman pa kha. Chairman pa na pawng in orh lei nungak dawh tak a dir ve mi kha na zeidah si? Ka nupi si ṭha tuk ee. Kha an nu ka van hal ve la. Kha na kehlei dirmi Tuluk mirum pa Jack Ma a lo tukmi kha na zeidah si? Ka vapa si. Kha dir ko rih u. Cami puai an sung. Kha ngai lo. Bible chim ning te hin nunpi kan i zuam lengmang la mu Bawipa nawl ngai ko hna sih mu. Ah ka rak ti ning si lo le ti si hlah seh mu. Kha nan dihlak tein ka zul Bible kan rel la a dih bakin kan hal nolh hna la tu nai biahalmi kha. Johan ngan pathum teo a hme 27 Pathian nih a pek hna dah ti lo ahcun minung nih zei thil hmanh an ngei kho lo. Bawipa na bia thluachuah pe ko seh. Ai palh lomi bia a ti. Kha chairman pa na pawng i Korea min tami nua lomi kha na zeidah si? Oh, kha pass mark a hmu nan kung thu hmu deuh lo. Kha an nu ka hal ve lai. Na pawng i a dir ve mi kha na zeidah si kha? Oh, a hmak van sang deuh. Kung thu cu na hmu ve ṭhiam lo. Khate kha van fianter ka duh. Nu le va zong hi kan ṭhitmi pei na si ko cu ti kan zoh poah ahcun a buai peng. Bawipa pekmi dah a si ee ti thlarau lei kan van pemh bak ah khin dawh ai dan colh cu. Bawipa nih a ṭhalomi a kan pe bal lo. Kanmah ca ai tlak cemmi nu a kan pek i kanmah ai tlak cemmi pasal a kan pek i te le fa ro thluachuah zong a kan pekmi lawng te si. Cucaah Bible bia ning tein e kha hi nan nupi le zong kha te ka dawt nangmah bantuk nupi ṭha a ka dawmi Pathian a ṭihzahmi nu Bawipa nih a ka pek hi cu aw Bawipa cungah kaa lawm tuk e nangmah cung zongah kai lawm tuk kan dawt tuk Bawipa nih thluachuah in pe ko seh ti hi chim lengmang ding. Kannih cu nuva hmurka thlum le Pathian bia ning i chawnhbiak kan thiam lo tuk le kha na thiam lomi kha zei ral kut ah na um. Israel mi hna ral kut ah an um. Zei ruangah Bawipa bia ning in an nunpi lo caah. Kha ṭha tuk cu kha chairman pa van ka zul cang. Nan nu kha van zoh. Ka dawt van te. Nangmah bantuk nupi ṭha ai dawhmi, pumrua ṭhami, thlarau mi, te le fa ṭha a ka hrinpiaktu nupi Bawipa nih a ka pek hi cu Bawipa cungah kai lawm i nangmah cung zongah kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh. Kan dawt tuk. Amen van ti. Khan nu van ka zul ve. Nan pa kha zoh a hmai. Ka dawt. Ah, na aw hrang deuh. Ka dawt. Nangmah bantuk pasal ṭha Bawipa nih a ka pek caah Bawipa cung le nangmah cungah kaa lawm tuk. Ka palh, ka palh caan zongah a ka ngaithiam i thla a ka campiak i a ka ṭhihruaitu thlarau lei pa zong na si i a ka dawtu pa zong na si caah kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Kan dawt tuk. Vulei cung pa vialte lakah ai dawh cemmi na si. Amen. Oh, kut bengh piak hna usih. Kai lawm. Bawipa pekmi dah si ti kan van theih bak ah khin a man a fak tuk colh. Khate zong kha aw thil te tuai te lo nak hin aw Yo, Bawipa nih cun ṭhalo mi a kan pe lo cu aw. Hi an chimmi pakhat te mipa pakhat nih lung a va zuar le lung a zuar le a pa nih ha ka pa zian ka zuar la ti le ah fanghran va zuar ko a ti. Cu tikah hi lung lungzuarnak ah va kal le lunglei thiammi pawl nih an zoh. Cu tikah lunglei thiammi pawl nih ting khat in na siang maw an rak ti cu. Cu pa nih le fang hram an ah chia. Lunglei a theimi nih ting khat man an chiah. A va tlung le a pa sinah ka pa ting khat in chaw kan duh hi kan lung kha an i lawm tuk le cucu ziah fang hra an zuar theihnak an bau thlarau an hmu kho lo a minung fimnak in an cawlcang le an man an i thei lo i Man ai thei lomi cu an zai lengmang ko la. Chungkhar ah buainak an chuahpi lengmang la. Man nei lo tinak a si. Cucaah Bawipa pekmi nupi, Bawipa pekmi pasal zeitluk in dah an man a tam ti te kha tuzan ah a si. Kan van cawn ta mi si. He kan chim khi ral khi vialte zeitin hme kei nih ka tei khawh la a van ti lio ah kan umpi lam hme cu a va ṭha ve o. Bawipa umpi ahcun aw zeihmanh hi a fawi tuk Bawipa caah thlacam an kan fial tawn zongah thla kan campiak mi leikap cu a zawi a zual tuk i cet dengmang mi hna si ko la tari hna lit cang ko la siloah nuva kan i ṭhen bak cang la a timi hna sin zongah thlacamnak le cawnpiaknak kan kal tawn. Cu le anmah ka timi hna cu nanmah nan i zoh ahcun a si kho ti lo eh tiah nan beidong. Khakha zei thinlung ṭhalo ral nih an tlaih hna caah nan hmu kho lo eh kha lio te khan Bawipa caah cun hi piahtana cu a hme tuk, a fawi tuk, a tei khawh tuk timi te na van zumh ngam i theihnak van le na thinlung na van chiah bak ah ralṭhatnak nan nei colh lai e ti hi ka chim lengmang tawnmi si. Cucaah cun Khrihfa kan si, Pathian zummi kan si tikah biaceihtu tuanbia vialte zong hi aw Bawipa i phuan le phuan lo bak nih khan dawh bia chah ko cu. Kha cu tikah zeitindah a van tuah cang kan ti ahcun a pa i Baal biakṭheng a rak sakmi zumh lonak vialte e Satan lei kap he pehtlaimi vialte a van thenh a van thenh a van ṭheh vial le amah tein raithawinak Pathian biaknak a va tuah. Cu hnu ah cun zeitindah hi Gideon a ti rih kan ti ahcun Bawipa ral nan tam tuk keimah kai zawh ka tei la lo ti ka theih ko caah hin le na ka bawm tak la ma bawm tak lo ti hi test kan duh a ti le aw ṭhetnak a tuah cu ṭhetnak a tuahmi cu zei tu zan ah hin a ti hi tuuhmul phuhri he leikuang kaupi lakah hin capawl lakah tuuhmul te tom khat kan ka chiah lai a ti tuuhmul ka chiah lai i cun thaizing ah hi tuuhmul hi a cin viar i vulei dihlak a ro ahcun Bawipa nih a biakam hi a tuah taktak la tiah ka zumh la. Bawipa nih kha test ko. Tuuhmul te cu kheng chung te chiah a pawng ah khan hi capawl le vulei ro cu um. A thaizing ah va kal le Bawipa a kam bantuk tein tuuhmul kha a cin viar le a kut in a van hmeh le van sur le ti hrai khat tiang a chuak kho ee. Cu hnu zongah a zum kho rih hoi lo ai. Zumhnak lei hi kan der ngai thaizing ah zumhnak kong zong kan cawng ta te la mu. Khrihfa simi paoh hi zumtu kan si lo cu. Cucaah dawhawh hi zum lo tu bantuk i kan nun lengmang mi zong si le Bawipa voikhat te ka zaangfah ko kan hniksak duh ko rih. Zeidah tuuhmul ka chiah lai i tuuhmul te lawng kha ro selaw a pawngkam vialte cin dih seh ruah nih sur dih selaw tuuhmul kha ro seh. Cuti bakin a ka piah khawh cun kan zumh lai a ti. A fawi bak lo vulei cung sining cun ruah hei sur ko i cu kheng khat te lawng ruah i hei sur lo ding. Tuuhmul le bang ca cin a fawi tukmi cem tu hei ro ding. Cu tikah Bawipa hi zumh ngamnak he hi thlacamnak he biataknak he a chawn a biami hna caah cun ai phuang i a thaizing ah tuu hmul ca zoh i ro hirhiar tein um. A pawng vawlei vialte an cin dih ee. Oh, Jeremiah 33 hme pathum ah ka au law kan leh hna lai. A va ṭha ve. Oh, Jeremiah a ngan pakhat a hme 12 ka zul ta u. Bawipa nih a ka chawnh i Jeremiah zeidah na hmuh? A ka ti. Kei nih ka leh i tuante a parmi almond kung ka hmuh tiah ka leh. Bawipa nih a ka chawnh ṭhan i na bialehnak a hmaan. Kai tinhmi rian hi tuante ṭuan dingah timhcia tein ka um cang tinak a si. Bawipa ready te um cang ko bu i kan sin i rian a ṭuan khawh lo hi aw Bawipa palh a si lo. Nangmah le keimah palh a si i hi a nawl kan ngaih lomi nih hin kan cungah rian a ṭuanter kho tawn lo ti kha a van langhter ai. Kha cu hnu ah cun kha ralkap a van khomh van khomh ciammam i ral ka do cang la van ti le aw cu ah cun ralkap 32,000 nih kan in dohpi lai ti an ti. Bawipa nih a zoh hna i minung tam tuk kan doh ahcun minung thazaang kan tei an ti sual la. Hi ka fim ka thiamnak in ka tuah khawh an ti sual la. Porhlawtnak an hman sual la a ti i 22,000 kir hna seh. Ralchia deuhmi a thin a phang me hman awk an tlak lo a ti le 10,000 an tang. Cu 10,000 zong cu Bawipa nan tam tuk rih ti hoi e. O an ral doh min kha ting khat le 20,000. 10,000 te van doh ding cu minung lei kap ah cun a si kho tawn lo e. Sihmanhsehlaw zumhnak in Pathian thinlung kan hei tlaih khawh tikah Bawipa ca cun tuah khawh lomi nei lo. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Bawipa bochan ko hna usih. Zum hna usih law a nawl ngai tuah usih. Kan nunnak ah rian ṭuan hram ko seh. Kha cu tikah Bawipa nih ṭhet ṭhan i kha siahcun 10,000 hi tiva lei ah khin kalpi hna law ti dinter hna. An ti din ning ka zoh ka zoh lai i phun hnih in na ṭhen hna la ti. Uico ti din i dingmi pawl kha phu khat. Cun hi ṭhut riangmang i a kut hnih bak i a kai ti ai tuhmi pawl phu hnih na ṭhen hna lai a ti. Uico ti liah timi hi hika zawn ah fiang na ṭial tuk lo le zeidah si uico cu a ṭhu lo. Ṭhut bu in ti ding lo. Kal pah dir pah na si. Cun hika an ti dinnak hi khuazei thla si ralram nan innchungkhar kha khuazei thla si Satan ral nih hrawh an duh cuahmah mi hna ram thlacam hna hlah seh tinak ram i si hna seh tinak ram nuva i ṭi kho hna hlah seh tinak ram ah kan um. Cu ralram kan um lio ah cun uico ti liahliak mi cu ralring tein khuazoh pah bu tein an kut khat in si maw hi ti kha dak an hei lak le an ka an i tuh le an kal a ti. A cheu cu an ṭhu riangmang le an ruksai an thilri zong an i phoih lai cu an thilrit an i phoih hnu ah serem em em in an ṭhu i an hmai zong an i phiah la an ke zong an i ṭawl la ti zong duh tawk in an ding i phu nih a ṭhen hna. Uico ti le a liakmi kha 300 an si i khatlei ṭhut riangmang i ti dingmi pawl kha hi 9700 an si. Gideon nih cun 9700 a thim ṭheo la ti a ruah ko lai minung pei si ve cu. 9700 kha si loin hi 300 he hin hi Midian ral na doh lai i kan teipiak hna la ti ṭhiamṭhiam a si hoi ko. Bawipa pekmi, Bawipa teipiakmi, oh keimah nih ka tuah rua na ti sual maw? Na palh kha. America ka van ṭha tuk le ka phan na palh. Bawipa in an phakter. Mirang holh ka thiam lo nain kan pastor nih a ka bawm le holh a ka leh piak le rian a ka sok piak le rian ka hmu ve. Na palh hoi. Rian an hmuh piaktu kha Pathian a si. Pathian nih nangmah bawmtu dingah vancungmi na pastor pa fial. Bawipa tel lo hin kan nung kho lo. Cucaah cun atu zongah kei zong hi ṭhek me seh maw bia in nan ka hal zongah ka pa Sailo pa nan dam maw kan dam ko ka ti sual la ti hi kai ralring peng. Zeitindah ka le Bawipa thawngin ka dam mi keimah thawngin ka dam lo cu Bawipa zaangfah vel ngeihnak thawng ka dam caah Bawipa dawtnak thawngin a vel thawngin ka dam ve ko ee. Fa pazat nan neih cang pathum ka ti bal lo. Bawipa ṭha tuk le hi rothil laksawng fa fapa pakhat fanu pahnih a kan pek ve. Zeidah an cawn lio bawi an ngah cang ka ti lo. Bawipa a zaangfah hna le damnak a pek hna le zuamnak he thinlung a pek hna le cucaah tu cun mah tawk ten buai hna ngah viar ve cang ee. Ka holh kip ah Bawipa tel lo ka holh sual la ti hi kai ralring bak. Khatete zong kha sual nganpi simi kan rak thei lo. Kannih cu zu va din vai vuak meithal vai kah dawh sual ah kan rel cu. Bawipa bochan lo sual hi ṭih a nung tuk. He biaceihtu chan vialte ral kut ah a pek hna ti hi zei Bawipa an philh caan paoh ah pei si hi. Bawipa man van auh ṭhan i thlam van cam ṭhan paoh ah he mi pakhat tho chuah hna a ti hna. Keimah ka chuah kho la lo Gideon nih a ti. He fiang deuh in ka peh lai nangmah na si lai lo. Hi ral doh nai thawh paoh paoh ahcun na doh lai keimah Bawipa tu nih ral cu kan tei piak te lai ee. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. A va ṭha ve. Cuti cu hme cu kan tlolh ko cu. Oh, nu le va nan van el lio zongah te ai el lio nan nih cu nan el lo le ma el mi cha ka chim. Ṭhen ka ngamh. Na pawng hme ka huam ti lo timi hna an chim sual tawn. Cu lio ah Bawipa i bochanmi nih cun ka dawt kei cu ṭhen kan siang lo ee. Bawipa pekmi kan nupi ka vapa pei na si cu. Kan dawt tuk na thin kan hanter ca ka ngaithiam mu. Thlarau hriamnam kha ka si cu. Nangmah zeithil rel Satan hriamnam. Cucaah kan hmurka, kan lei, kan dang, kan innchungkhar a biapit ning hi ka biaceihtu i Israel mi chungkhar he nanmah chungkhar ah khan van luhter law atu ah 300 hmang in ral doh dingah ai tim cang. Hi Midian men tam ning hi Biaceihtu dal sarih 12nak ah Midian mi le Amalek mi hna le nichuahlei mi vialte hna cu nelrawn ah cun an tam lei ah khaubok zet in an um tengtung ko i an kalauk hna cu rel cawk lo an si i an tam ning cu rilikam thetse zet an si. Ral an tam tuk. Hi Gideon minung sinak na ṭih maw? Ṭih. Nan tu cu Pathian nih a umpinak ding fiang te a theih cang tikah, a zumh ngam tikah a ṭih ti hna lo. 300 he zong Bawipa i phuang ko la ti kha Bawipa kut tu kha hngak cang. Cucaah cun ral do ahcun van i thawh i kha tawinak ding kan van chim cang la mu. Hi muko an i tlaih i hi ralkap 300 rual hna nih cun kehlei kut in meifar an i put, an orhlei kut in muko an i put i Bawipa ca le Gideon ca vainam pakhat tiah nan au lai i tiah Gideon nih a cah hna. Cu zong cu Bawipa nih a fial ning tein an ti. Bawipa sin a rami bia, Baibal bia ning tein an tuah in nunpi tikah ral cu a tam tuk hringhran mi can lau i ral le ral an i that e. A va mak ve aw. Thlarau lei thil hi aw, a mak tuk dah aw. He a ṭhawng tuk. a nungmi Pathian pi ral dohpiaktu van si tikah hin zeitluk in dah kan hna ngam awk a si. Kha cu lio ah a van peh rih. Ral anmah le anmah cun i do le i that cuahmah le ti. Cu hnu ah cun hi Gideon le ralkap 300 nih cun a tang rihmi te kha an van dawi hna, an van thah thluahmah hna. E, hika zawn te hi kan hnu i Indianapolis sang pakhat i crusade ka tuah ah biahalnak ka tong. Ka pa Sailo pa Pathian hi dang ah mi va that hna u, va nunh hna hlah u ti rumro hi zeitin hme si hnga? Cu lawng si lo Esau le Jakob unau bak si ko mi a nu a sual khawh ning kha a upa tu dawh a daw lo le a naupa tu he tiah a pa thluachuah co dingin ṭanpi kha aw faphir bak hrin ko mi tiah biahalnak ka tong. Minung leikap le tuanbiarel na rel paoh ahcun Pathian a fair lo na ti peng ko la. Asinain Pathian bia hi keimah cawnpiaknak a si na van ti bakah ral va do timi cu na thinlung put ral kha va do tinak a si. Thlacam ah na tha thu tuk ral va do. Na hmurka ai dawh lo ral va do. Kan chungah ral rel cawk lo khi dawkaw kan neih cu. Cu vialte cu si sia Jakob le Esau te faphir an si. Kan pianthar hlan i nuhrinnak kan chuahmi hi a upa deuh Esau kan si i kan van zumh i kan hrin ṭhan bak ah a naute Jakob kan chungah um. Kan chungah Esau zong um, Jakob zong a um. Thintawinak, ziarngaihnak, Satan duhnak, tuah duhmi zai lengmangnak a um ko lio ah thlarau lei Jakob nih cun Pathian nawlngaihnak ai thim i kan chungah ral an i do ee. Cu ral doh cu biaceihtu nih a kan chimh duh cemmi zong hi a si. Nangmah kong a si. Ziah kum 12 thichuak nu hna cu keimah kong si ṭung lo, kei ka thi chuah ṭung lo tiah a piuci nu nih a ka hal hoi cu. Ziah chuak min ai thei lo maw ka ti le thei hlah. Na zai lengmang mi le mi kong na ceih lengmang mi hi kum 12 nak tam pei hi chuah hi nai thei lo maw ka ti le si maw a ti le lau ṭhan cu. Aw, thlarau le kan cawnpiakmi thlarau i fiannak kan pek tikah cun kanmah lei kap ah holh khawh ngam ding hi pakhat hmanh kan nei lo. Bawipa, kai lawm tuk e, kai lawm tuk e. Aw, cuticun ma si, na nawl ngeih hi ṭha tuk e, nawl ngeih ding hong ka pe ko rih, ti tiang hmanh khin an thlacamnak a si. Solomon thlacamnak, Bawipa nih a duh tukmi te kha zei? Na ka pekmi Israel mi hna hruai dingah hin hruai khawhnak dingah kei ngakchia zei santlai lo ka si caah hruai khawhnak dingah fimnak hong ka pe a ti. Na ka pekmi minung hruainak dingah a ti. Na ka pekmi nupi le ka fa cawnpiak hi Bawipa nangmah sin hruai khawh dingah fimnak ka herh. Cu thlacam cu hme Bawipa nih a duh cem cu. Na thlacam kai lawm tuk le kan pekmi na vapa zohkhenh thiamnak na ka hal, na nupi dawtnak ding na ka hal, na fale ṭhithruai thiamnak ding na ka hal le kai lawm tuk ai rumnak kan chap la ti khi si le rumnak a chap i Solomon a tangah zeidah um rih? Hi lawng si loin ka nawl ngai te na nun ko ahcun nun saunak zong kan chap rih lai. Solomon nih a nawl ngai maw? Ngai hlah. Nupi ah nungak a buai tuk le Samson le Solomon han hram thok ai dawh an donghnak ai dawh lo. Solomon hi kum zet thah nun saunak kan pek la ka nawl na ngaih ahcun a ti kha maw? Kum zeizat dah a nun? Kum 58. Kum 60 tling lo. Hi kei hna cu 60 chung ka kai cang mu. Cucaah nawl ngai te nun in nun sau cuahmah ding zong hi Bawipa thluachuah hi dong cuahmah ko u. Hi zeidah ka pek rih la van le hi zoh peng ko rih u. Hi Bawipa nawl ngaih kan ti tikah zei Bawipa nawl ngaih cu ka fale hna nan caah na nu le na pa nawl na ngaihmi kha Bawipa nih Cathiang chungin a kan fialmi bia si. Bawipa min thangṭha ko seh. Tu lio ah America ram ah hin mah le mah ai awk thatmi si an um sual. A ruang cu tampi um ko lai nain a ruang nu le pa nih lungthiang ten ka chimhmi ahcun caan ṭial ta mi te a ka chimmi an um. Hi an caṭialmi cu ti ka pa zu cu van ding ti hlah mu. Ka nu ka pa he van i si lengmang ti hlah van i daw cang u. Kei cu nun ka huam ti lo le ka ngaithiam u timi ca tin chiah e. Kha nu le va nanmah cangah cun nan vai el sawsawh ko le nan i ṭhen lem lo. A poi lo nan timi nih khan na fanu a thahter khawh. Na fapa thi a rak duh deuh cang. Luatnak an kawl. Kha kha nu le va nan i sikmi cu zei ral kut ah nan um cu siknak ral kut ah nan um cang. Ral kut i um cu re thei tuk le ral duh ning paoh um a hau cang le ral kut i rethei tuk in fanu fapa hna nih luatnak an kawl. Kum 18 a si tu ahcun inn dang zong ah kal kho men ko. Nupi pasal zong ṭhan a nei la le zeiti paoh in kai cawm lan ti khawh rih. Kum 18 tang ngakchia, kum 10 kum 12 a tang lei luat an duh an luat kho lo. Luatnak lam pakhat lawng a tang. Mah le mah i thah a si. Hi bang hna hi aw sual nganpi ah kan rel lo le ral kut ah kan um ti hi a lak awk kan thei tawn lo. Cucaah Baibal chung i ral khi va that dih hna ti paoh ahcun na chunglei na minung hlun nih ai kalpimi sual duhnak ral, zu duhnak thinlung, hi daithlannak ral, huatmi neih ral, ngaihthiam lomi ral, hmaichiat peng ral, innchungkhar zong i zai lengmang ral. Oh, innchungkhar ah hin si nu zong pa zong kan cah duh hna. Na aw van hran tawn lengmang tikah na chungchuak te le fa nih an celh lo i room ah an in zamtak lai. Room chung zong na awn theih rih ahcun caan ciah rua na timi khan ciah huam ve ti lo. Bible an rel rua timi zong an rel hlei ti lo. Kha ka ral nih khan a hei nenh ve hna le awlokchong hin an um tawn. Cucaah cun hi vei ah thlarau lei na van pemh chin lama tu tan zongah thaizing he kim ni hnih chung kan cawng te lai i thlarau biatak nih na ngeih te tikah cun atu lio ah e kei ka palh lo, nangmah na palh, kan pa na palh, kan nu nangmah na palh, kan fale chimh nan ngai lo tuk, nan sual tuk, nan palh ti lengmang i mah palhnak i hmuh lo khi sal ral kuttang a ummi ai hmu kho lomi ral nih a mit a cawtter. A rengreng ah zoh u, nu le va ni sik tikah khin zeidah an i cuhmi si kan ti ahcun a vapa nih kei ka palh lo, nangmah hin na zai tuk le aw, he nupi ṭhalo na si e a ti le a nupi ṭhat lonak a chim. A nupi lei kap nih le vapa kha nangmah pa hi hawipa na tluk lo tuk le na santlai lo tuk le hi hmurka ṭha he biadawh hladawh thlarau lei zong na kan hruai lo, nangmah tu hruai chom na hau ti le a nupi nih amah palh ai hmu lo, a vapa palh hmuh ve. Ka palh lo an ti cah an i si kha ngai lo. Ka palh lo a ti veve mi an i si, zei ruangah an palh caah an i si. Cu lio ah he nupi thinhan maw vapa a thin van han sual aye ka dawt ka ngaithiam na thin kan hanter sual ti aye sorry a van kuh le keimah palh a si a ti le ka palh a timi pahnih cu an i si kho lo, zeicah an palh lo caah a si. Thlarau lei tah ding hai dang ral kut tang um le Pathian kut tang um hai lo bak lo kha. Cu lio ah hi ralcam van dawi chuahmah ko rih le nu le pa zong rianṭuan ah nan tha ba, thlacam chungkhar pumh van hrih ding zongah ei it ning la ṭha deuh la ka tha ba tuk ka mit rumro a ku nan ti ko lai. Gideon cu zeitindah ti hna? Gideon le ralkap 300 cu ral tam tuk mi can do peng, an do peng, an do peng le exhausted. Hi an tha ba tuk hringhran i thawchuah ding hmanh an nei ti lo. Asinain i din loin ral an do cuahmah ko rih ee. Ihmukut tuk zongah kha ka fale chungkhar thlacamnak van tuah ta ko si lo. Van i hnek i Satan ral van doh rih ding tete hi kan tlolh kan tlolh le kan tlolh tam tikah i nek a ol te. He zahan zong kan cam lo tu zan zong poi lem lo ti tuk tak khin kan fale zong daithlang an daithlang le thlarau hriamnam la ti loin Satan nih sal ah a rak tlaih sual ve tawn hna. An dawi lengmang ko ti, an dawi lengmang ko ti, an dawi lengmang tikah zei khati an dawi caan paoh ah Bawipa nih a bawmh hna. Na chunglei ral doh ding e, Bible na rel poah Bawipa nan bawmh lai e, chungkhar thlacam pumh nan tuah tikah Bawipa nan umpi hna lai i fanu fapa tete khi zoh hna hmanh u. Nau no hnuk ding lio, a nu nih hnuk a dinh lio ah naute nih zeidah a zoh? A nu mithmai a zoh. Ziah dah a zoh? Ka nu sinin zeidah kai cawn la a ti. Na hmurka chuak vialte kha ai cawn ai cawn le a rak thiam thluahmah. Na zai lengmang sual ahcun zai a thiam thluahmah ve. E hmurka ṭha biadawh hladawh Pathian bia hla hna na sak le hlasak rak thiam ve. Khupbili thla na cam an hmuh le naute holh thiam lo nih a thiam ve. Na tuah lomi a thiam ve la lo. Cucaah tuah hin kan chim duh bikmi hna cu hi nangmah hi biaceihtu bantukin ram uk bawi leader na si. Nan pawngmi cio kha nangmah hi dawh leader hruaitu na si aw van i ti ta hmanh u. Nangmah hi leader ṭha hruaitu cu na si. Hruaitu kan si zong kan i thei lo. Kha hauthla ka hruai. Kannih cu chairman le Khrihfa upa lawng hruaitu phun ah kan ruah cu kha hruaitu na sinak ka chim la maw? Na mit hruaitu ding nangmah na si. Na zoh dingmi a kil a vengtu nangmah na si. Kha na carelmi kha na mit, na bia ngaih duhmi na hna veng hna. Nangmah na taksa hmanh na hruai khawh lo ah zeitin hme na zaw la na fak la tuan te hme kan thih ko la cu. Cucaah hruaitu kan si dih hi biaceihtu bantukin he Gideon nih a keite hna cu a ka hruai kho la lo a ti bantukin si loin Bawipa nih hruai van cawng kan umpi lai e. Zu ding mipa nih e Bawipa duh lomi zu za cang seh na van ti bakah khan ral na do zu duhnak thinlung kha za seh tiah na van doh bakah Bawipa nih zu fihnak an pek lai. Tu zong an khai ni sa dah hmawmmi hna nan um pah rua dah ka ti ko e ka thlarau tin ka theih pah le mu. Tutan an kha vialte zong kha dong cang seh mu. Na thisen a thiang tukmi te hmanh na hruai khawh lo, na cawm khawh lo ah zawtnak cu ra ko lam he cu. Tangka herh lo ah kal kal la le cu tikah rimchiatnak he thisen ṭhalo he aw sizung ah liam kai he cu hnuah cheuhra cheukhat pek ding ai deih lo hei ti hoi. Kha lengmang kha kan si caah hin tu lio te van hmuh dak ah bi deuh ka van duhmi cu na takpum nangmah hruaitu na si. Cucaah kei hi kai hruai ning te ka chim la maw, si ka dawt he kan i hruai ning zong ka chim la maw. Kan duh cemmi sa, voksa ei ti hlah usih law kan pum chung ca a ṭha lo. A ka ti le hi ka dawt nih a thok. E ṭha bak ka ti le kan duh ko mi kha za seh kan ti ko. Cun kei hi kha pahra le cheu an ka it tawn lai i 11 ah kai hngilh la. Punghman te dai te kai hngilh mi zong si ṭha si cah ka ti le Ih zong hi ka pum hi dai te ihnak ah ka ven peng atu tiang zong. Cucaah cun ka ngan zong a dam ve. Zingka ka thawh caan te ah pasarih si tlai lei paruk paruk le cheu an ka tho le Pathian bia le thlacamnak le Baibal relnak te he caan ka hmang ve le cu dih cun thlitu thiang te khin ka kawl le ka pum hi si Bawipa pekmi a dam ciami keimah nih ka zawtter sual la ti ka phang. Kha nang zong na pum a vengtu nangmah na si. Na fale an ṭhan te nak ding a lam a sial piaktu vision neitu nangmah na si. Kha ral an van tei dih tikah zeitindah a si kan ti ahcun vei ah Israel mi pawl khan ra ciammam an i lawm tuk le Gideon sinah khan biaceihtu a ngan pariat a hme 22 Israel mi nih Gideon cu an hong fuh i nangmah nih na kan uk lai, nangmah le na fapa le na tufa tiangin a kan uktu nan si lai, Midian ral chung i a kan chuahtu nan si, tiah an ti hna. Thlarau mipa Gideon nih zeiti a si reng an uk hna ding zong kai tlak ko a ti lo. Keimah le ka fale ka tu le nih kan in uk hna lai lo. Bawipa tu nih hong kan uk ko seh a ti. A va ṭha ve o. Bawipa ukmi si, Bawipa nawl ngai te nun hi me cu. He vawlei cung kan nun chung zongah thluachuahnak, chungkhar vanram ser khawhnak le ral a kan hua tuan um zongah kan hua len ko hna seh zei thla poi let lo tein um ding si ko te. Thla tu campiak hna usih. Huat a neimi tu pen re thei ko la cu a hua ve lo mi kan re thei bal lo. Thluachuah pe hna u, thla campiak hna u. Bawipa nih an thinlung ah rian a ṭuan te tikah cun an daw cem tu ah an cang ṭhiamṭhiam te ko lai. Cucaah Bawipa nih kan uk seh ti hi a tinak si i e kan tha bat ko zongah hi ral hi dawi lengmang ko rih usih. Hi ka dawt nih hin si nu le va nan si tawn ve ṭheo la ka van chim ta la mu. Ka caan hi ka zoh pah lengmang ko. Pariat le cheu pin cu kan kal liam la lo mu. Pariat le cheu tiang na timi te kha nawl ngaih kai zuam. Motor hi si keimah nih ka mongh deuh. Ka van mong le ka mongh pah khin a ka khin a van chim pah lengmang. Kha dir cang, kal cang, meihring khi sen cang la khi maw biakinn pawng ka van pak le ka pak cang la ka ti rem tuk ko rua ka timi kha khi ka khin pa ka ti hoi le a ka ṭhial ter lengmang hoi cu. Kha cucu zei ralram i ka um lio ahcun thlarau lei i teinak ka hmuh hlan ahcun ka thinhang dedeng. Nangmah nih mawng van ti hna olte. Ziah hme ka hmuh ve ko hme cu na ka chimh lengmang hauh ṭung lo van ti olte. Kha thinlung kha atu cu Bawipa nih a ka umpi i kha nupi bia van el dingmi ral kha Bawipa thawngin Bawipa nih a ka teipiak caah tu zongah motor mawngh ning a ka chimh cuahmah ko zongah zei ka ti ka dawt na ka dawt tuk caah kan pa accident tong sual la tiah paknak zong ka deuh ah pak na timi zong hi mi nih an hnur sual la ti na phan caah si ko la ka ti le a ṭhatnak lawng tein ka hmuh piak ko. Cu ve bantukin amah zong thlarau nih van cawm ve lengmang van cawm ve lengmang le zei kei hi kai hngilh bakin hnar ka hmang. Na hnar thawng thang tuk ti le ka hnar hna rak ka hmeh tawn cu ka van i hlau le zei hme kan tuah na hor thang tuk ti le E cucu zei mah va le hnar thawng zong a neng i a fihtu ralram ah um lio si. Atu cu kha ralram khan a luat cang le zei a ti? E ka dawt na hnar thawng hi aw vancung nungak tlangval hlasak le music tum thawng bantuk in ka theih cang ee. A piahtana kha ai khat peng ko. Nangmah tu kha ralram ah man a um maw? Ral nih man tei maw? Ral teitu dah na si? Nangmah tu ah khan ai hngat cu. Cawl lengmang zong rem lomi ral ah man a um rih. daite chim zong hi rem hlei lo. E, a phungchim sau tuk zong rem lo. A tawi tuk hoi le chim awk hmanh thei lo hei ti hoi. Pilpit cung i hlasak hna nan thiahmi hna tuzan zong ka fanu solo sa le ṭha tuk kai lawm. Pathian sunparnak caah nan sakmi si. Caan nan thiah hna le pilpit cungah khin thiah bal lomi cu an ciong tawn le an i palh tawn. Hla hna khi a music a khi lo nan lak tawn. Cu ahcun ai pummi an ni tawn. Kei zong tuan ah nih ka hmang le atu ahcun a ni mi cungah khin ka thlarau a thinhang cang. Hi tluk hi ai zuam ve ko bu i a van palh sualmi ruang i a nih tu si cu hi hnu tuah ngam ti lo ding in pei na nih ruangah ai can la cu. Nangmah le keimah midang biaceih bawi kan si lo. Bawipa lawng lawng nih kan ceih seh law. Oh, biaceihtu hruaitu an van i thlen thluahmah lio ah hin e kha Gideon nih a van dohpi hna tikah zei Israel mi hna Pathian nawl an ngaih lo e ral kut tangah kum sarih ral tang an ummi kha Gideon hmangin Pathian a van teipiak hna i dai tein an ram kum 40 chung Bawipa nih daihnak a pek hna. Tuzan ah kan thawngṭha cu kan thaba ko, kan thaba ko lio ah hin aw thinhan lei thabat vial ah khin kan i hnek peng le kan hin hang chin lengmang cu. Kan thinhan lio zongah khin aw thinhan ti lo tu khi hnek tuah usih. Na thinhan ahcun holh ti lo hna kha van i hnek ve cang tuah. Zeicahtiah na palh thluahmah cang lam he cu. Na pawngmi vialte e bia ṭhalo he au lengmang thintawi cu aw chi zawh le uico zong nih an celh lo. Te le fa zong nan celh lo, lungzawtnak an nei, depression an nei, ṭih a nung tuk. Kanmah lila zong Satan kan lawmhter, Pathian ngaih kan chiatter. Cucaah tutan i crusade kan tuahnak ah hin Satan ral kan do lai. Satan hmang in na nunnak an hrawktu ral tam tuk chim cawk lo na nei. Tu lio zongah ka fanu le hna zong na darling pakhat nih nungak dang an duh tak ruang hna i mah le mah thah ngamh dedeng hna kan um. A herh lo. Tlangval ṭha mi tam tuk an tang rih cu. Khati khan kan i hnem tuah hna lai. Na nu le na pa zong aw mirang holh an thiam lo bu tein rian an ṭuan le an hawi le caan caan ah hi nehsawh thlanglam bu li an ton caan zong a um. E ka fale ei awkah tiah an i hnek lan ṭuan le aw an lawi caan hna mirang holh an thiam lo zongah ka nu ka pa nangmah bantuk nupi e nu le pa ṭha mi bawipa na ka pek caah kai lawm tuk. Na tha ba tuk maw? Ka nu nangmah nih rawl chum hlah, keimah nih ka chumh cang la mu. Ka pa na tha ba tuk maw? Hei masat hna na duh maw? Khi tete nan hmur ka thlum nih khin dawh nu le pa damter hna cu tangka tampi nan kan pekmi kan hlam lem lo eh. Sianginn ah result ṭha kan i lawm. Thlarau lei nan i pekmi kan i lawm. Hmur ka thlum biadawh hladawh cawn hnu khuai hliti nan luantermi nih hin chungkhar ah vanram a ser khawh ko. Chungkhar vanram kan ser khawh dihnak hnga dingah tuzan kan thawngṭha Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Si, kan i lawm tuk Pathian cungah le Fapa cungah kan i lawm. Si, cawn ding lawng te si Pathian bia he a nun he si caah kap hnih in si le mu ka van ngaih tikah Bible he nun he si le ṭha tukmi si. Nunnak he testimony he ṭhawng cemmi si ti si le ven. Tuzan zongah ṭha tuk i kan i nunpi khawhnak Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan thlacam bantukin kan i thleng lai, thlen a duhmi Pathian a si. Sining peng a duhmi Pathian si lo. Nun cawn lawng te si kei zong tampi cawn ding lawng te si. Kanmah caah hin ngai ko na si law cawn ding lawng te si. Kan thiam lomi rak tam tuk. Kan hngalh lomi tam tuk i chungkhar caah tutan zong a fapa hmangin chungkhar biatak te aupi mi a kan thlahmi cu si. Kan innchungkhar dam hnu nun kan thiam lo Khrihfabu zong hi a rak si caah hrampi peng si bantukin a takin tutan kan tuahmi hi kan i nunpi khawhnak lai a fapa hmannak in thluachuah kan conak ah si hram ko seh ti ka chim ka duh. Sine selaw thla fung khat kha kan van sa te lai i a donghnak ah speaker nih thluachuah a kan pek te oh bai bai a kan pek te la thlacam piaknak kha a van kan tuah piak te lai i amah in kan donghter la. Sine selaw thaizing kha nazi parhan kan ot lai cawnnak thaizing cu teaching deuh kan kal lai i zan kha cu preaching phungchim in phungchim hei te thawngṭha chim in kan kal la. Thaizing cu chun in cawn selai pahra an selai i 12 le cheu hrawng ah chuncaw ei khawh kan i tim lai. Pathum tiang kan cawng hna lai. Thaizing zong kan van in sawm ṭhan hna. Caan van pe ding kan sawm. Nan caan vialte ka Bawipa cah van pe ko u. Pathian zeipaoh kaltak nun lawng ah dawh Pathian he ton khawh si cu. Kan thinlung pumsa duhnak, mit duhnak vialte kaltak ta hau thlarau nun ahcun ṭhawnnak dingah. Cucaah zeipaoh si ah ka van in sawm ṭhan hna. Ho paoh van chuak ṭhan dingin ka van in sawm hna timi te kha chim ka van duhmi cu si. Kan i lawm. Bawipa nih sunparnak co ko selaw kan tuah sermi vialte amah cungah kan i lawm, Fapa cungah. Sine selaw hlasa dingin kan zapi in kan dir lai i prayer worship nih kan hruai la. Cuko cun ka pa nih thlacamnak in a dawh donghnak kan tuah te lai. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Thaizing dam tein kan i tong ṭhan hna la. Kai lawm. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte ka ruah tikah ka lung nih a phan. kan cam lai. A nungmi kan Pathian Bawipa kan nih kan Pa, nangmah na mui cuang bantukin sermi kan si ko lio ah hin kan ralpa Satan ruangah ral ram i kan um le ral sal i kan tan hmanh hi kan i thei tawn lo i aw Bawipa taksa lei ahcun Min Aung Hlaing ral tangah kan um ko. Cu ve bantukin Min Aung Hlaing nak hi ṭih a nung deuhmi Satan nih nu le va karlak ah fale kong ah chungkhar ah Khrihfabu zongah hnahnawh lurit buaibainak in ral kut tangah a rak kan chiahmi lungput ṭhalo, thintawinak, ziar ngaihnak le huatmi remlomi ngeih te hna aw na nawl ngaih lo nun vialte hi ral kuttang i kan um a si zia tuzan caan ah na kan theihter caah na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Hi ral kuttang hin kan luat i nangmah duhnak ah a nung i teinak nun a neimi chungkhar nuam a dirh i chungkhar vanram a ser i hika Chin Baptist Church Grand Rapids zongah upa bik in ngakchia bik tiang nih na khamhnak zungzal nunnak an co i chungkhar kip ah a dammi, ai lawmmi, ai nuammi chungkhar ṭha an si khawhnak hnga ding caah kan caan a tang rihmi vialte zong nangmah nih lam kan hruai hram ko. Nihnih chung cawnnak kan nei la, zan hnih chung sermon chimnak le zarhpini caan hman ding kan nei rih. Hi chungah hin hika khua chungah siseh, hi member lakah Lai lei in thawngchia thongtla thih lo zawtfah kan crusade dawn khantu Satan rianṭuannak vialte Bawipa nangmah nih kan tlaihpiak law na bia tlamtling te ngai kho dingin a hram kan dongh cang bantukin a lai na dongh tiang zong nangmah nih nikhua ṭha caan ṭha hong kan pe hram ko. Tuzan rami hna zong nih an hawinu an hawipa zong an sawm cio hna i tutan kan hi ṭhanghphawknak kan tuahnak thawng hin hi an chan chungah philh khawh ti lomi ni le caan ah a can i an nun khup thalai lehmi ni le caan ah a can i chungkhar a nuam rua lo, kan i ṭhen zong a poi lem la lo ti bantuk lungput ṭhalo vialte nih ai daw bikmi le nuam bikmi chungkhar dirhnak ni le caan a can khawh nakhnga nangmah nih caan ṭha kan serpiak ko. Kan nunnak kan caan kan zeizong vialte nangmah kut ah kan in ap ṭhan ko. Kan caan tang rihmi vialte nangmah nih lam kan hruai tiah a kan khamhtu Bawipa Nazareth Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen.